Talo fal nei tai olas freile Samoan lona lua sulfitu a uni alo mai olfa o popongo tala lau le geopolenisia. I le toe ai ole vaia so FOU lo to toe mo le listala ino soafa palota. Ai wasili ai nei le faita wafa e tangata listala le iwa sfruafi peitai. O mai ta wina fo le si tio soafa listala mai lungo Facebook. Ai asili ai le afa o nā tangata listala online e le o whaamaliaina. Ina ua mai ta wane, mai le ono afe 5 se lau tolu lua tangata listala online i Samoa. E wha afe 2 se lau tolu fitu o nā listala e le o whaamaliaina. Whapena fo i listala online mai fafo. Mai le 2 se lau walu sfulu tal sanga na mai 2 se lau tolu i la tau e le whaamaliaina. Ua si ita ia tuai nei, ile se fulu ta siafe, fast fulu iwa tangata na listala mai online peitai. O le whaafe se lau fitu sfulo na listala, e le o whaamaliaina tuunga e le sitalai online. Sau no le fionga le komsina lo visa palota le sungato le FOU John Stanley, e mana o mia le atoma le whaamaoni o le whaatinonga le listala, e a nga iane iai. Isa vai isa le longa upolu le falta aloitrona i mato ma le portofono le tate i songi, ma le ofisa palota i mulinuu, o le aso FOU lai. Aso foraile le vaias FOU e whaangatai le stalo swafa mol palota. O toi tu ua le whaamsinonga mawalunga i le asonga fua tolu sfulu iuni, le mata upe so tanga il whaonga ino le anga ese toi vala awai. Ina ua tu lai le tama o le whanau na afia, mata ul whaamsino e na te le talia ina le whaatu e senga, ale aingo ale fongaa tolu 5 tausanga wa maile. O ale fonga aolo o tua ia ilo na whaonga, se anga ese na whai na i tamaiti to lua, se fuluiva tausanga ma le sfulu tausanga. Lipo tia le tātou pā anga tusi tala na sao wha ia i tutono le pontu whaamsino, i le taimi o le mata upun tāl sanga le tinao ale fongaa, mo se awa noa e tatalai i tualan tama, e le isei se wha moe moe i ailu lātou ainga. Mai ua uma o na whaatu ese i le ainga o tamaiti, ua uma foi o na whaia na lātou sala i le nuu. Mai sao o lava foi i le ainga o tamaiti nā whaina. Peta eina ta ua atu e le tama mai le itu o le whanau nā awhia. E o atu le whaatu e senga lea e na o le tina matua o lātou ainga na maua atu i le whale. Mai e ta o le whaamsino o le mta upu leo lo o maa ale ale, mai na te te ena le tāl sanga al tinao ale, ua masa ale totola na whanau. Ma toi tu atu ai loa i le vai sa FOU le songfua, e o nei i le whaamsinonga ma leo leo i a whaamautua tuai fo e lātou tāpenanga. Le amtanga o masina len tupu ai le FSS e inga, mai o maa salomia o samta upu tau whanua. Inisi o tala mai lava le whaamsinonga leo tu atu le songfua fo i le vai sa FOU, e la waile whaai unga le whaamsinonga maa walunga whaasanga, ya Anzac Farani ma Olive ya feta. Na la io e ina o la mōlianga o le ngaoi. Mai le whaamsinonga na angia o le asolua 5 o April lai vaitele, na ngaoi ai sa telefoni iPhone sutasi, na io e ina foi, le ulu whale whaamalo si le Parken Mart Supermarket, a se whai business i saina mwhaatino ai se whao o ngā 5, ma amba ese ni mea tō tino le whaloloa. O lo tau fia pea ia li i mo le la wino la whaasalanga le songfua, o le vai so FOU. O le toa lua lea se sa whaasalau le mtanga ruengo leo leo, i li taimi sa tau sa ili ai. Nisi o tala mai le sunga sa lome le suasu. O Samoa le atunu mua o le Pasifika lea umawhaini o na talimalo i se tasi o whunutanga mua i tā ua o le Pacific Eye Care Society e pe o na whailo ai e le palimia tausia Samoa o loo iai i le taimi nei ai na pōwhia me Naomi Mataafa i le tala loa iai o lea whunutanga. O lea wha moe o se la sanga tā ua te le lea mo Samoa ma le Pasifika atoa a wā ewe soani i le whaalelea lea o le tausinga o mata ma mautinoa e maua umai tangata i mi au nanga lelei e peo le siaki ina lea o le vaai. E lua so lea whanotanga ma o fō mai, tau si mai ma tangata whaingaluenga o matangaluenga o soifua malolo ina. Lea o le a awai ili ni whono. O le aunga ina ia whiwha soha ai ma whanurue whaatasi. Sa ili ni fufole lei. Mo leanga senga se ua awhia ai. Le Pasifika. Ini sutana. O le mea le lei mo upolu e le lei fo i mo le mototele i sa la fai. E pei o na iai le wha moe wha apitoa na wha atau taia le i sa vai le a onga tunanga lua iwa. O le polo keti mo le suava i mamā mo whanau a onga. Wha pia ai ma le puipuinga
o le si o manga. O le aunga o le nei poloketi o le avesia lea o fangunga po fangu plastic bottles. E le tau ona toi whaonga ina i tono le atunu u po to tono a onga. Ma ua avea ai le nei poloketi ua maua fuai nei whanau. Le suawai mama mo i la tau. Ma na whaapea foi ona tufutufaina fangu vai. E mawhai ona toi whaonga ina. E tamaitia onga o le awhio anga o iwa. O le ni polokalame ato sa whaatupeina le malo Peritania. I lalo o le polokalame mo atina e whaava malo. Ma le fesosoan le vaenga le Friends of the Community a iwa. Ma le company a le Pure Pacific Wata. Na saunwa le fionga le komisino Peritania i Samoan nei. A fionga Daniel Kali. O le ni poloketi alo o wha mausali inai. Ni mafutanga vavala lato Samoa ma Peritania. E fesosoani i le whaititi o le whaatuptupla ia. O to taunga po plastic i Samoa. O le aonga i iwa o le urua i aonga le i savai wa whaamania ina i nei fesosoani. Ma e tusa ma le torusu lima fitan la. Le taua whainga o le nei polo. Keti. Na whawhitai le pule aonga a fionga unga po tawana. Wa avea le nei polo keti. Ua fesosoani tere ailia i le soifua malolo ino whanau. Whapea le pule nga a inga mawhai aonga. Wa mawhai o na maua le nei fesosoani. E pei o le suawai mama. I te tonu o le aonga tulanga lua. Whapea le afio anga.